Halo semuanya, selamat pagi, selamat siang, dan selamat malam. Salam sejahtera untuk kita semua, para peternak ayam. Jadi, inilah dia hasil dari uh, pakan fermentasi sekaligus. Ini merupakan uh, video testimoni mengenai pakan fermentasi yang pernah saya buat. Jadi, di peternakan saya itu menggunakan pakan fermentasi sebagai pakan utama dalam pemberian pakan untuk indukan ayam kampung yang ada di peternakan saya ini. Saya itu menggunakan pakan fermentasi karena banyak sekali keuntungan yang bisa didapatkan ketika kita menggunakan pakan fermentasi untuk indukan ayam kampung. Yang pertama, itu manfaatnya, ya, kita bisa menghemat biaya pembelian pakan. Yang kedua, ayam itu kotorannya tidak bau. Dan yang ketiga, eh, ayam kampung kita itu tetap lancar dalam memproduksi telur jadi selama saya menggunakan pakan fermentasi ini banyak sekali keuntungan yang saya dapatkan oleh karena itu kedepannya saya akan mempatenkan bahwasanya di peternakan saya ini akan tetap menggunakan pakan fermentasi saja dibandingkan menggunakan eh, pakan full pabrikan karena apabila kita menggunakan full pakan pabrikan maka keuntungan yang kita dapatkan itu eh, tipis sekali tetapi, apabila kita menggunakan pakan fermentasi, itu kita bisa mendapatkan keuntungan yang jauh lebih banyak lagi. Mengenai cara membuat pakan fermentasi ini, kalian itu bisa belajar di channel YouTube saya karena saya sudah membuat uh, tutorialnya, dan kalian itu tinggal tonton saja. Ini dia videonya. Ini adalah thumbnailnya, jadi kalian tinggal klik dan belajar di sana. Di peternakan saya ini kedepannya itu akan menternak tiga materi ayam seperti yang kalian lihat tadi itu ada ayam kampung asli dan yang nampak di video ini yang saat ini yaitu calon indukan dan calon pejantang ayam KUB yang saya nantinya akan ternak juga selain ayam kampung asli dan ayam KUB di peternakan saya juga itu kedepannya akan membreeding atau menternak ayam bangkok. Nah, ini dia adalah ayam bangkok yang saya mau ternak ke depannya. Jadi di sini itu saya juga mau menyampaikan kepada kalian bahwasanya pakan fermentasi yang saya buat itu hanya untuk indukan ayam kampung saja dan pakan tersebut tidak cocok untuk pembesaran ayam kampung. Jadi di sini itu bisa kalian lihat bukan hanya indukan ayam kampung asli saja yang saya beri pakan fermentasi tetapi calon indukan dan calon pacek ayam KUB yang nantinya saya ternak itu saya juga beri pakan fermentasi. Karena saya lihat itu ayam KUB ini juga cocok menggunakan pakan fermentasi. Karena selama saya beri pakan fermentasi ayam pejantan atau calon pacek ayam KUB ini tidak mengalami kendala sama sekali pertumbuhannya itu tetap bagus dan tidak kurus. Nah ini juga saya beri pakan fermentasi Kecuali ayam bangkok yang saya mau berading itu Saya itu tidak berani memberi pakan fermentasi saat ini Karena saya itu belum mencoba Apakah ayam bangkok itu juga cocok dengan pakan fermentasi atau tidak Karena sebelumnya saya belum coba Tetapi kedepannya itu saya mau mencoba memberi pakan fermentasi juga kepada calon indukan atau calon materi ayam bangkok yang saya miliki dan apabila hasilnya itu bagus saya itu akan berbagi juga kepada kalian. Semoga uh, ayam bangkoknya itu juga cocok dengan pakan fermentasi agar saya bisa hemat dalam pembelian biaya pakan. Dan untuk pembesaran ayam kampung di sini itu saya menggunakan pakan uh, basah dengan campuran dedak jagung ditambah konsentrat pedaging, saya menggunakan pakan ini untuk menghemat biaya dalam pembelian pakan. Karena apabila saya menggunakan pakan pabrikan, maka biaya yang saya harus keluarkan itu uh, sangat mahal, dan keuntungan yang saya dapatkan itu bisa jauh lebih tipis apabila saya menggunakan full pakan pabrikan. Oleh karena itu, saya siasati dengan menggunakan dedak uh, jagung saja, ditambah dengan... Konsentrat pedaging pernah ada kejadian katanya itu ayamnya kurus apabila diberi dedak padi dan ayamnya itu tidak mau produksi telur apabila diberi dedak padi. Saya bisa mengatakan bahwasanya hal itu memang benar apabila langsung diberi pakan dedak padi tanpa difermentasi. Tetapi, jika kalian itu mau menggunakan dedak padi, kalian itu harus memfermentasi terlebih dahulu dedak padi tersebut agar kandungan gizi yang ada di dalam uh, dedak padi itu bisa dicerna oleh ayam kampung. Tetapi, apabila tidak difermentasi, maka itu merupakan faktor utama yang membuat ayam kalian itu bisa kurus dan produksi telurnya itu tidak lancar. Jadi di sini itu saya juga mau menyampaikan kepada kalian sebelum kalian beri dedak padi kepada indukan ayam kampung kalian, terlebih dahulu dedak padinya itu harus difermentasi dan dicampur dengan dedak jagung serta ditambah sedikit konsentrat itu bisa membuat uh, gisinya jauh lebih lengkap lagi dibandingkan hanya dedak padi saja. Oleh karena itu di dalam membuat pakan fermentasi kita harus membuat uh, suatu inovasi dengan cara mencampur pakan diantaranya dedak padi ditambah dengan dedak jagung dan ditambah lagi konsentrat jadi, apabila di antara kalian yang menonton video ini dan sudah menggunakan pakan fermentasi, saya rasa kalian itu bisa berkomentar di video ini agar lebih banyak lagi peternak yang mau menggunakan pakan fermentasi, karena saat ini masih sedikit peternak yang mau menggunakan pakan fermentasi karena mereka belum merasakan uh, manfaat dari pakan fermentasi ini dan saya rasa apabila mereka sudah merasakan manfaat dari pakan fermentasi ini maka saya rasa mereka juga itu akan menggunakan pakan fermentasi di peternakannya uh, selama dia beternak berhubung karena durasi dari video ini sudah terlalu panjang jadi saya akhiri saja video ini dengan ucapan Terima kasih telah menonton video saya, dan apabila teman-teman itu suka dengan video seperti ini, kalian itu bisa subscribe channel saya dan ikuti channel saya agar kalian itu bisa sharing-sharing dengan saya mengenai cara beternak ayam kampung. Sekian, dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.